Ukuphila ngaphandle kotata. Sasingabantwana ababini ekhaya sisakhula. Utata wayemane ebuya ngamanye amaxesha angabuyi. Loo nto leyo yalenza lanxunguphala ikhaya lam. Ndathatha ijoyini ndayophangela eKapa ngonyaka ka-1972. Ndabuyela ekhaya ngenjongo yokuthatha inkosikazi. Ndisele utywala, ndizenza izinto endiqonda ukuba bezihlukumeza umzi wam, ngoba ke kwakungekho indoda apha ekhayeni eyawumane indicebisa xa ndirongo. Ihambile ke iminyaka, ndazophawula into yokokuba hayi, andiphilanga, kwaye umzimba lo uyaphela, ndibhitya kakhulu. Udadewethu wandicela ke uba ke ndiye kumtholampilo. Ndiyazile ke into yoba ndi-HIV positive ngo-2002. Ndithukile ke, ndaye ndiqonda into yokuba kwiiveki ezayo ndiza kufa. Ndeva ngabantu apha elalini uba umntu onengculaza akagqibi neveki. Ndiyile ke koonompilo, bandinika iBactrim. Zandizama, ndaqala i-ARVs ngo-2004. Into ebibuhlungu ibiyinto yokuba amadoda alapha eMphumaze besala ukutya nam esithebeni. Udadewethu wandikhuthaza ngokuthi mandikhuthalele i-treatment, ngoba yiyo ezawundenza ndibe ngcono. Ngenxa yesithukuthezi ndabuza ukuba abekhona abanye abantu abanale nto ndinayo, ukwenzela into yoba ndichithe isithukuthezi nabo kunobe ndisonyeliswa apha elalini. Ndiyile ke kwi-support group kuQumbu, ndafumana uncedo khona, ngoba ke uncedo ebendilufuna lolwasemoyeni nokundomeleza. Namhlanje ndiyapheka, ndishiyeke nabantwana ngoba inkosikazi iyandishiya. Ndiye ndikhumbule ukuphila ngaphandle kotata. Amaxesha ngamanye ngoku ndingutata owohlukileyo ngaphandle kwalo tata wasishiya sisokola.